Bankada PLP kondena atuasaun SEATOU hasoru komunidade suku Becora ne'ebé hela iha sira-nia rain rasik. Xefe bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e kondena hahalok nonu governu konstitusionál, liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ne'ebé halo abuzu podér no viola povu nia direitu ba propriedade privada, ne'ebé halo eviksaun ho forsada hasoru komunidade sira iha suku Becora. Nia konsidera atuasaun SEATOU nian hasoru komunidade Becora ne'e viola Konstituisaun artigu 54 kona-ba direitu ba propriedade privada, no SEATOU la hatene distinge entre rai privada no rai Estadu nian. Nonu governu konstitusionál, liuhusi SEATOU, ne'ebé halo abuzu podér no viola povu nia direitu ba propriedade privada, ne'ebé akontese iha suku Becora. Rai ne'ebé governu foti, obriga de'it populasaun atu sai, enkuantu rai sira-ne'e rai privadu, la'ós rai Estadu. Atuasaun ba rai privadu labele hanesan ho rai Estadu. Mezmu ke rai Estadu mós, governu labele halo abuzu podér hodi duni sidadaun sira. Agora, ida-ne'e ema nia rai privadu mós ita hodi obriga matak populasaun sira sai de'it. CNRT dehan ba kaer ukun hakarak repoin orden konstitusionál. Be agora eviksaun forsada husi SEATOU ne'e viola momoos Konstituisaun artigu 54, direitu ba propriedade privada. Katak, ema ida-idak iha direitu ba propriedade privada. Iha alínea 3 dehan tan, rekizisaun ba espropriasaun tanba utilidade públika bele halo de'it ho indemnizasaun justa tuir lei. Ita-boot sira uza beibeik liafuan dehan halo dezenvolvimentu, halo alargamentu estrada. Komunidade Becora mós dehan sira la iha objesaun atu kontribui ba dezenvolvimentu. Nune'e mak sira kontribui ona iha primeira faze, hodi fó rai 4 metros, fó voluntariamente. Nune'e mak sira kontribui ona iha primeira faze. Iha segunda faze, husu tan 8 metros. Ne'e sira dehan beibeik, tenke ko'alia uluk ho ami, selu uluk indemnizasaun, tanba ne'e rai privada. Dala ida tan, SEATOU to'o agora la hatene distinge entre rai privada ho rai Estadu. Rai privada ne'e ema sosa ho ema nia kosar-been ou rai eransa. La hanesan ho rai Estadu ne'ebé buat rua ne'e señór SEATOU la konsege distinge. Asesór sira, favór esplika loloos ba señór SEATOU katak dezenvolvimentu ne'e iha regras de jogu. Regras ne'e mak Lei númeru 8/2017 sobre espropriasaun por utilidade públika. Lei ne'e halo atu bele respeita ema nia direitu, la'ós halo atu abuzu podér, hodi dehan tan, ha'u membru governu. Membru governu ne'e Maromak mak hatún husi lalehan mai ka, mai husi votus eleitores nian? Iha dia 23 Janeiru 2026, iha tuku 5 lorokraik, SEATOU bá halo abuzu podér, lori mákina pezadu hodi bá estraga komunidade nia propriedade sein indemnizasaun. No la iha informasaun ruma antes ba afetadu sira. Problema ne'e tinan ida resin ona. SEATOU la iha kapasidade halo diálogu ho rai-na'in, la iha kapasidade ba rezolusaun konflitu, no la iha kapasidade nu'udar líder iha instituisaun ida-ne'e. Nu'udar líder iha SEATOU, tuir loloos, nia iha ona hanoin krítiku, buka halo aprosimasaun persuaziva ho populasaun sira, hodi kumpre lei espropriasaun por utilidade públika, atu fó indemnizasaun justa. Atuasaun SEATOU nian viola lei ne'e iha artigos 18, formalidades prévias ao ato de expropriação, artigo 19, planeamento do projeto, artigo 20, identificação dos bens imóveis a expropriar, artigo 21, estudo de impacto social e plano de realojamento, no artigo 56, direito à justa indemnização. Maibé, ita-boot nia kapasidade mak brani hatudu peitu ho populasaun ki'ik sira, hanesan soldadu prontu. Mas, hasai tiha populasaun sira, iha kotuk halo ajuste diretu hodi fahe projetu ba malu, povu sai alvu ba intereses projetu ajuste diretu nian. Aat liután, ho arrogante hateten tan dehan, ha'u membru governu ne'ebé labele ko'alia hasoru ha'u. Atitude superiór ne'e lori ha'u ba hanoin fali teoria Hare, ka teoria. Aleinde ne'e, xefe bankada PLP ne'e mós lamenta ho membru PNTL balun ne'ebé halo abuzu podér iha terrenu, intervein hodi diskute malu ho povu, no ida-ne'e hatudu la profisionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.